seda ma nägin nagu selge. Kohtunik oli ka kindlasti lähemal ja tegi siin otsuse Valov ja Elhi Sisic praegu. Malinin. Mis see oli? Okei, aga rünnak siis jätkub ja Valov taas palliga, Elhi taas ja... Ja ilus värav Infonetilt ja Trevor Elhi suunab. Ise teeni, ise siis läheb suuritama. Vaatame. Ja see kord tegi Tripkovic seda, mida Kalevi fännitalt loodavad. Kui Infonet täna võidab, siis Biden jää vaid 3 punkti. Aga miski pärast ma ei näe seda praegu, et Infonet väga... Ja Cederdus Papolovi, pall on võrgus! Selline eksimus, selline eksimus. Kas nüüd kõva võitlingega on see Infoneti tipuründaja? Kas Roomer Taraev siis paneb juba viles nagu suhu ja annab meile siis teada, et... Kägolt sööd Tripkovitsi suunas. Tripkovits. Kas võtab oo maha ja katab palli? Ei usu, Ooda ma maha võtab. Ikka nagu läheb sinna nagu edasi ja väga hea tehnika meel. Meisterlik tegevutse meile Stefan Tripkovits. Kirstordile, Ander. Ja, et see.